Message mɛ wëë kä Bol Cɔl Gɛ ba kɛ ɣöö ba yɛ ba remind kɛ ruac yɛ dan ɛ cɛ lat kɛ kui̱ gatdan ɛ te kä dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kɛ Libya. Thank you. Dhɔr mi cɔal kɛ Libya. Gatdan ɛ dan ɛ cɛ kɔn no̱o̱ŋ raar cɛ ŋɛ dan tɛkɛ mi thiec mi ci thop gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ŋä respond ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bul community. Min latdä nɛmɛ kɛ jɛ kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ ba action ba ka̱n ɛ ca ŋä mɔc kɛ green light ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bul ɛ mëë ci rɔ kɔn lät kä ŋä kɛ nhiam. Ala ŋän nyandɛ wä pal la yɔ̱t kä ŋä kä kɛɛl kä ruaadä mi ci raan ɛ yɔ̱t kä kɛɛl cɛ ŋä lɛ nyɔk ɛ duey. La gaŋä mëë ca kɔn duey ni ŋä raan ɛ wee jɛn ca bi nyɔk ɛ mi dueerɛ jɛn. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɛ community Buli mëë ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ŋä mëë dan ɛ latdä kä ɛn fɔɔr ciɛ kä man nuäri. Mëë cä bä raar kɛ gaat Buli tëë kɔn ɛ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ gaat ja̱a̱ni tëë ci nyieny kɛ kɛ. Cua community dan cua i̱ cɔl. Mëë cä community cɔl, cä community jiök ɣöö bia kɛ kɔn tëë kɛ riɛm mi ci tuɔɔk kä Bul. Bia luan ɛ community dan cu nɛ kɔn tin kɔn in lät kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ gaat nuääri cukɛ respond immediately. Cua nyam mi cɔal i̱ Yom Diɛŋ Biɛl Dɛɛŋ cua yɛ kam wac mi thiɛk thiɛk kɛn i̱ team dɛ. La nyimandan ni ɣän a palɛ nyiri kɔn diaal tin kɔn la ni lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ kɛ kɛn ba nuɔrä ba kɛ luɔrä kɛn cu nyiri respond. So mëë cikɛ respond, cu community Buli cuɛ wä tɛkɛ mi cuɛ wä lat la wee jɛn cuɛ ŋä wä blame ɛn wee jɛn ni dee jɔl kɛ mi dee moc kɛ information dee jɔl kɛ kam jɛ first and then dee kɛn kura lar wä ba na luɔt nɛ mɛ lia mɛ kɔrɔ itin ɛ tɛmɛ yɛn itin kɔn in cɔal kɛ Nuer community ti liŋ yɛn a. Gat jakä Libya ca moc kɛ buɔt nyin di̱t ti te thur ni kɛ tekɛ kä ŋa. But thilɛ wee cakɛ bi ciaŋ ŋä yɛn ɛ wee mi tekɛ riɛm ca yɛ nhɔk ɛ media. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö ala lɔcdɛ ro̱dɛ. Ala nuäär kä ro̱ lɔcdɛ ala mandaba. Kɛ ɣöö dho̱l inan in te kä Libya jɛn gɔ̱rɛ luäk. Buɔt cikɛ la buɔt ci bɛy ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö ta̱a̱n tekɛ thi̱n kä Libya lät kä kɛ yomini. Ca kä juɔc raar gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n. Ci ɣɔw cu thil lät tin kɔn ɛ lat kɛ kɛn ɛ dee luɔ̱n ɛ dämandiɛn ciɛ dee dämandiɛn naŋ duel, dee naŋ duel wal. Thil ɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ lak kɛn ɛ buɔt. Ɛn buɔt dee dan ɛn tööli tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ dee gaŋ ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci räl cikɛ bi töl. Ciɛ dɔ̱ŋ ci cɔ̱ɔ̱c cɛ bi ŋuɔth ɛ bɛ jiääk ɛn tämɛ jɛn bɛ dho̱l ɛma bɛ duëë buɔ̱c jɛn bɛ la ma wok. Kä ci yiëë kɛ kään tëëdɛ jurä kanɛ luäŋ kɛ mi ba näk. Larɛ community dee kɛɛliw kä Nuer community. Larɛ yɛn diaal läär mi ciek kɛn ɛmɛ ko bec duɔ̱ɔ̱r ciek kɛ mi ŋäc ram kɛɛl. Ala ŋän nɛ tämɛ ta̱a̱ nan tekɛ ŋä kä pecdan ɛmɛ ciɛ la nan la nɛn lät kɔn tëëkɛ ti ŋuan ti kɔ peth kä gaat Nuääri. Ti la wa jiɛth ni lɔcdä kɛn ban ŋän cikɛ dee luäŋ kɛ län kä ruaadä. Ba ben kä yɛ yɛn community kɔ ba yɛ bä jiök ɣöö riɛkdan jɛ nɛn cɛ tuɔɔk. Lakin la go̱rɛ jɛ ɣöö bi na bikɛ respond. Ŋän mɛ ci Bul mɛ cikɛ gaak ca jɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ duer la̱t. Cɛ luɔc kä community and cɛ apologize. Ci kua̱rkiɛn ɛ jiök ɣöö community Buli bɛ lar ɛ jɛn ɣöö jɛn ba la̱t ba la̱t kɛ la̱t dee nhiam ɛ da̱a̱. Ɛn tämɛ cɛ dual lo̱o̱ ɣöö bä nuɔ̱ɔ̱ri cɔɔl. So go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ Bul community. Tin la kua̱r tin kɔn te dämandan ni Gatluak thi̱n rɛy dhɔar, dhɔar mi cɔal kɛ US. Dee yɛn bä raar kä derɛ respond. Amäni yɛn amäni dapä diaal tin kɔn cɔal kɛ Bul Cɔl Gɛɛ. Derɛ bä raar kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ti la nhɔk kɛn ɛ ɣöö jɛn dee raan dee luäk kɛ rɛy riɛkä. Dee kɛ wä luäk kɛ jɔkdun. Ala ŋän thilɛ mi bä luäŋ kɛ lätni kä cä gat ɛmɛ ca bi nööŋ live kä pec ɛmɛ kän Bul ɛ kän kɛn ɛ jiök ɣöö lätni duɔ̱ɔ̱r. So mëë ci rɔɔdɛ kɔn la̱t mëëdan ci go̱r bi rɔɔdɛ lo̱c. Ba raar kä yɛn Nuer community ɣöö gatdan cucɛ. To be honest, gat ɛmɛ cucɛ. Kä ŋän ci ciöt ni kä diɔ̱ɔ̱k ɛn täämɛ. Ca la̱r kä bä ni gɔaa bä ɣöö mi tɛɛk ram mi tekɛ willing kɛ ɣöö bɛ luäk. Ciɛ go̱r jɛ bi detail gat nɛmɛ bikɛ jiɛ kuŋä inbox. Mi wi̱i̱ ŋuɔ inbox ba ji̱ kam detail gat nɛmɛ amäni telephone bi jɛ ni jɛ ba kam ji̱. So mi wacɛ wä kam ji̱ bi gat ɛmɔ biɛ wä jɛ. Ba raar tämɛ kɛ ji̱ wä yɛn diaal wä gat stage ɛ cop thi̱n cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. A kua̱ lar yɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö jɛn la wi̱i̱ yɛn i̱ ciaŋ kä social media ɣöö mi ŋäc yɛn mi näk yɛ dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. A jɛ la yɛn ɣän ɛn tämɛ la ta̱a̱ dam dam kɛ ɣöö la ba raar kɛ ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ci luäk ciɛ thiec bä bɛ ciöt kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn la yɛn a lar ɣöö mi cia mi näk yɛ cia ŋäc kä ben derɛ lat. Kä thuɔɔk puc lät yɛn ɛ. Lakin community mɛ bä gat mɛ bɛ raar thi̱n. Wec gua̱a̱r cä mi ciek kɛ mɛ cä kɔn lat la mistake ɛ dan ɛ cä kɔn lat kɛ nhökdä kɛ community dä. Ca bi lat without your permission yɛn ɛ ti kɔn ɛ cal kɛ Bul. Bä i̱ jiök gat ɛmɛ a gatdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thok duël Buli. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Bul Cɔl Gɛɛ kuɛ respond. Nɛy ti kɔn la muk suuli kɛ gaat Buli kuɛ respond. Canɛ tekɛ riɛk kä dhɔr mi cɔal kɛ Libya. Gat ɛmɔ buɔ̱t kɛ buɔ̱t ti bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Gat dee dan ɛ liŋ yɛn ɛ kä ca cia kä ŋa̱t ɛ kä ca bar ɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Libyan mɛ wä kään tetdɛ Libyan. Ja tëëk kɛ kɛ tëëk mɛ bɛy bɛy. Mi li̱wä kɛ buɔth rɛy duëël ɛnan tɛɛ thi̱n. Ɛ rɛn duëël ɛnan tɛɛ thi̱n tuɔ̱kɛ jɛ raar thi̱n kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kɛɛl kɛ ɣöö jɛn tɛɛ rɛy duëël. Tɛɛ rɛy duëël gua̱ndɛ. Kɛ nɛy tëë kɔn tɛɛ bar kɛ jɛ ti la ji̱ wee in jiääŋ bar kɛ naath ɛ kɛn. Ŋot ɛ bä la wä jɛn bä go̱r kɛ rɛn. Ɛn buɔ̱ɔ̱tkɛ ca kɛ lak kɛ wä jɛn thilɛ yio̱w ti kämɛ däktöör. Ca wä luɔc raar rɛy duël wal kɛ duɔ̱ɔ̱m wä luɔc kɛ jɛ raar kɛ tëët nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë bɛ raar kɛ kɛ. Rɛy duël wal ɛ bɛ raar thi̱n bä tëë kɛ bil mi go̱r kɛ jɛ thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee wä li̱w run ɛ gat ɛmɛ cäŋ ɛ bi ciɛn. Yɛn community Nuääri ci gat ɛmɛ cäŋ ɛ bi ciɛn. Kɛ ɣöö ci report cɛ nööŋä ca nööŋ yɛ yɛn nɛy ti kɔn cia gat ɛmɛ cia dak thim dee la̱t go̱lä la̱t dee ɣöö bä ben bä lo̱o̱ŋ bä yɛ bä jiök ɣöö tɛkɛ mi a tuɔɔknä. An ca lat ni kä diaal kä thil ram mi kuŋä inbox. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ community tin te Bul tekɛ thi̱n. Ɛ lär ma wek kä mani dapä diaal tin kɔn tekɛ community Bul ɛ mani kua̱r tin kɔn tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Nɛy tin diaal ŋa̱c yɛ tha̱a̱ŋ nambarikun. Please. Cä yɛ bi yɔt kä. Bia jek kä page dan ɛmɛ. Ɛ ɣöö ɣän kuɛ ŋäc inbox bä yɛ kam detail gat inɛmɛ ciɛ mi ciɛ jɛn wiaa kä page dɛ. Page dan nɛ cia kɔn nɛn tin kɔ kɔn diaal canɛ jɛ nɛn mëë dan kä media ca cia. A cia kä media ni wä jɛn te kɔn kɛ gat dan mɛ ca bar kä Libya mi tekɛ buɔ̱ɔ̱t. And then cu report ben kä ŋa̱c immediately cua ŋa̱c jiök wä biɛ lo̱ŋ wä gat ɛmɔ ci riɛmdɛ cɛ dak go̱o̱rɛ riɛm. Kä thilɛ wä gua̱a̱m jiɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cua jɛ bä lat. Ɛn tämɛ thilɛ jɔw mi bi kä gat ŋotdɛ kɛ mi cu jɛ. La ruacɛ kɛ jɛ gua̱n nanɛ tëë thi̱n. But gua̱n tëë thi̱n yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ŋa̱cɛ jɛ canɛ ŋɔ̱a̱ tëëkɛ ti ŋuan canɛ la̱t kä kän kɔ gua̱n ni kiɛn. Lakin ram ɛmɛ a ram mi bia lät kä lɔ wä bia bikɛ pɛn kä jɛ. Luakä yic gat inɛ mɛ mi nhɔk yɛn jɛ wä mi tëëkɛ kuɛ kɛl mi riaw kä yɛ yɛn nɛy ti naath dee yɛn lo̱ŋ kɛ lät kä ce̱tkɛ mi lät yɛn ɛ. Luakä yic gat inɛ mɛ duel wal nan tëë thi̱n. So jɛn an go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ ɛ riet kɛl kä ti diaal kɔn nöŋä raar ɛ kɛn kɛ pek rɔn waŋ ɛmɛ min dɔŋdiɛn. Tɛkɛ riet mi go̱o̱rä bä respond kä dämaar ni Bol Brown. Kä wee nan bä Bol Brown ba respond kɛ jɛ. Ba respond kɛ jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mi go̱o̱r wee jɛn ba luɔc jɛ. Ŋäc yɛn a gɔaa ɣöö tin diaal kɔn la lat kɛn i̱ di kɔn ruac kɛ media. Tëëkɛ ti ŋuan di cä la ruac a thi̱n. Par reason. A ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ dääk kɛ nɛy tin kɔn ti lat kɛ ni community dan kä kɛ ciaŋ tɛth kä lɔaac kɛ ɣöö community cɛ rɔɔdɛ da̱a̱n tämɛ. Tëë tuŋ mi ci kac raar mi jak lɔc nak kɛ tɛth. Lat kɛ nyin cam ni kɛn kä lat kɛ nyin kiɛn kɔn ba dɔl. Ŋän ta̱a̱ kä media kɛ lat mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ lat ciɛ lat mi dɔ̱ŋ mi bi pek in gua̱a̱th ɛmɔ ɛ lat mi wëë kɛ wä nhiam kä ŋä. Wulun wä ŋän ta̱a̱ kɛ dääk kɛ naath rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn nɛy ti kɔn ɛ la bäk raar. Ba naath ba kɛ jɔl kä kɛn kɛ ciaŋ kueeth ciɛ kɛ ciaŋ ruac mi jiääk. Ca lar since day one ɛ ba kä media ni ɣöö cä kɛ bi respond. Kuɔmä wä lon ɛ puɔ̱nydɛ la ŋän nyandɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi wuth. Lakin tɛkɛ riet ti ci raan kɛ lat ŋän ba raar kɛ ɣöö ŋän göörä jɛ bä cuɔ̱ŋ lath guäthdɛ. Kɛ ɣöö kɔn diaal ma te kɔn ɛ community dan, ɛ community dan ci kɔn däŋ ni jɛ. Community dan wiee kɔn rɛydɛ kɛ ɣöö kɔn na̱k kɛ kɔn. Kä jäl kɔn kɛɛl a cieŋ ciɛ kɛ ɣöö ŋän nyandɛ ɣɔɔ ŋän luaak mi ca ŋä jiɛ ja̱ŋ ca ŋä dee päl. Ɛ jɛn ɛ kualɛ joc ni ŋä mëëdan kɛ ɣöö cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱r nan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Amäni mi ce̱tkɛ kɛn täämɛ cäŋ cä wä kä Jubɛ nɔmɔ dee rat dee diɛn wä kä Jubɛ mi a kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋän cä dee wä kä Jubɛ. Because cä dee nuɔ̱ɔ̱ri ca kap kɛ wi̱cdä. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ ram mi lat ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rɛy community kä dan a cäŋ a ram mi ci ti jiec cikɛ lät kä kɔn ba kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ba raar kɛ ɣöö bä wur mi cɔal kɛ Bol Brown ba respond kɛ message dɛ mi nan a cɛ lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl rɛy rieen yɛ kɛ ti kɔn a cɛ lat kä bä duer ba bɛ lath guäthdɛ. Ruac nɛn bä wä thi̱n kä yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal. Ciɛ bɛ wä kä ji̱ ji̱n Mister Bol Brown, ciɛ both Bol Guandɔŋ. Thank you so much for the first time kä ŋäŋä nyandɔ pal ɣöö bä riet mi bi lɔcdɛ tac kä ji̱ ba jiɛ. Since day one ɛ kua video ni ku tok kɛ ma kua kɛ guiy. Ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ tok wi̱i̱ media thi̱n. Thilɛ kɛl mi cä ku mɛy nhɔk la ɣöö jiɛn ni dee luɔc ji̱ kä tin diaal kɔn la lat di la jiɛn ni mi dee dɔl. But ruac yɛ dan ɛ ci lat tɛɛkɛ mi la cuɔ̱ŋ rɛydɛ mi go̱o̱rä ba lat thi̱n. Kɛ kui̱da kɔn ni tin diaal kɔn ruac kä media bä ku ruac ɛ la ŋän. Ŋän nyandɛ wä ŋän journalist. Ram mi journalist cɛ la ruac ɛ kɛ thuk duël kɛɛl tin diaal kɔn la lat ɛ ci kɛ nyin South Sudan kärɔ. Latdä kɛ mäni nyin ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛn gua̱a̱m mi te Jinubin tekɛ thi̱n. Ɛ cäŋ ɛ wec nɛn kɔ̱kiɛn ciek ɛmɛ ta̱a̱ kä Kenya. La ba raar kɛ nyin Kenya kɛ ti ku concern kɛ refugees. Mi bi ŋa̱c yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɛ mi bi community bi ɛ jak ɣöö jɛn bɛ cäŋ ɛ gɔaa la ba raar kɛ jɛ. Cäŋ ɛ mi ca lan ni jɛ kɛ Kenya ni kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn tëëkɛ mi wä jiäk kɛ kui̱ security rɛy wecdiɛn la ba raar bä nɛ kɔn bä kɛ update bä kɛ jiɔ tɛm mi tuɔɔk rɛy wec kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th mi te nɛ kɔn tekɛ thi̱n gua̱a̱th ɣöö bi na ruac kɛ nyin kɛ ti kɔn lat kɛ ji̱ wec. Ɛ ɣöö di ɣöö ŋära mi journalist cä cät kɛ nɛy ti kɔn kua entertain ni na kä community dan ciɛ lat kɛ ti kua content ni kua create kɛn. Bi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ŋäram kɛn mi dee raan ɛ kum ciɛ diɛŋä jiök ɣöö nɛnɛ tɛ guamɛ ci bi ruac kɛ jɛ ko̱ti latdä cikɛ nyin dhɔran kärɔ. Mäni ni rɛ ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn mi tɛɛkɛ ram mi lat kɛ jiäk. La ba raar kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä nɛy tin kɔn tin ti lat kɛ jɛ jiäk bä kɛ jiök mi lät yɛn ɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä yɛ jiö yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti ruac kä community la Jɔr State ti ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Tin ca naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn cä yɛ bi mɛ respond cäŋ but yɛn kɛ kui̱ kä ci ɣöö cä nyin kuän cä kɛ liŋ. Kä reason cä yɛ bi respond kɛ jɛ ɣöö yɛn ti lat yɛn kɛ liŋ kɛ yɛn kärɔ. Ŋän thilɛ mɛ liɛŋä thi̱n. Because thilɛ mi la duer mi ŋa̱c yɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kään cä ruac kɛ mi lat kɛ kä la Jɔr State. Kä kɛn do̱r in kualɛ nä in kualɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä kɛn nɛy ti na̱k kɛ ti kun nɛy cuɔ̱ŋ diɛl la tɛɛr kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä media. So ŋän mi wä yɛn mi thiec ti nɛmɛ wä liŋ ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa wä bia wä loc ruac thi̱n lakin cäŋ bia loc ruac bä cä yɛ bi loc. Bä Bol Bärɔn ba loc kɛ ɣöö tɛɛkɛ cuɔ̱ŋ mi go̱o̱rä ba ka̱m Bol Bärɔn kä tɛɛkɛ duer mi go̱o̱rä ba ka̱m jɛ ba laar. Min kua Bol Bärɔn kua yɛ respond kɛ jɛ ji̱n Bol Bärɔn kɛ riet da̱ŋ rɛw. Riet kɛl ɛ duer, riet kɛl ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Riet kɛl ɛ nhiam ɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛ kui̱ kueethä kɛ ɣöö jɛn kɔn gaat diaal kɔn ruac kä community ni kɔn diaal. Ɛn raan ti duëël yɛn tɛɛkɛ raan. Ɛn thuk duëël kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community ciɛ kä society dan kɛɛliw. Ɛn raan tɛɛkɛ raan. Mi ruac kɔn kɛ kɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin cɔal kɛ kua̱r kɔn ciɛ siasin kɔn te kä Jubɛ, South Sudan ti na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Mi ruac na kɛ bɛl kɔn kɛ kɛ kɛn na̱k kɛ naath. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ci gat dhɔaadädiɛn cɛ dee cop thi̱n. Ciɛ jɛn. Mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ min go̱o̱rä bä ka̱m ji̱ la cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Tëëkɛ rieet ti ci gat dhɔaadädiɛn cɛ dee cop thi̱n. Ciekɛ mi tëëkɛ mi ca latdä raan ci raan raan dee kuɛth. Kä gat dhɔaadädiɛn but dee gat dhɔaar nan a daap jɛ dee rɛ bä raan dee rɛ kuɛth. Derɛ wiee kɛ kui̱dɛ kɛ kɔn par kɔn ɣöö ŋu mi na̱k kɛ kɔn kä nɛy tin kɔn kulɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kä nɛy ti kɔn kua community dan kua ilɛ kukɛ lɛ wä wi̱ni mi kɛ kui̱dan kɛ ciötdan. Wa represent ni kɔn kä South Sudan. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn lät kä kɛɛl kɛ kuäär nan lät kä kä kɛɛl. Kä la̱t kɛ kɔn ɛ jiäk kä tekɛ thi̱n dee kɔn bɛ raar kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ gaatkiɛ den ɛ wiee kä den ɛ kɛ la̱t la̱t ti jiäk. But dee ram ɔ kuäärɛ ciɛ ran dhɔaariɛn derɛ la̱r yɛn mi jiääk jɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn bä kä kɔn i̱ diaal kɔn ruac. Mi cɔal kɛ i̱ luth ciɛ cɔal kɛ riet kɔn ca lat ana ka̱n kä woc. Cäŋ la̱t kɛ kɔn ti jiäk kä na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Thil mi canɛ kɛ bä mec puɔ̱i rɛy puɔ̱nydan a banɛ kɛ jakä bikɛ la ja̱a̱ŋ cakɛ dee mɛ cɔl ma lual ŋu ma ŋu ma ŋɔ̱ɔ̱r ma ŋu ma daw. No, cɛ bi mec tuɔɔk. Ba raan cɔl ni kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rdɛ kä riɛmdɛ ŋotdɛ nuɔ̱ɔ̱r kä puɔ̱nydɛ, panɔmdiɛn ɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Bä luni ɣöö jɛn bä te luth tëë thi̱n bä kɛ ciaaŋ kɛ kui̱ tëëkɛ kä ɣöö jɛn ci ram mi di̱i̱t ciɛ dee kuɛ biɛ naŋ too personal. Ɛ bi ɣöö la ɣöö bi ɣöö in detail. Bi min cɔal kɛ i̱ ruac in deri pek thi̱n biɛ bäl. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ puc ɛ ɣöö community ga jiö ciɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ la Jɔr State kɛɛliw. Mi tëëkɛ siasin kiɛn ti nakä naath ɛ kɛn kɔn gaat dho̱r ri kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛn tin ti ca dap thun ɛ dho̱r ri kɔ̱kiɛn. Ci nɛy bi bä raar bi nɛy raan naŋ bi nɛy raan kueth ciɛ bi nɛy duɔ̱ɔ̱r naŋ personal. Ala ɣöö bɛ pek kam dɔk yɛn raan ɛ ɣöö biɛ naŋ too personal ala ɣöö wi̱i̱ jɛ ɛ nyir kä yɛ. Bi yi̱ŋ bɛ lɛ jɛ kɛ wä jɛn cɛ mi jiääk cɛ la̱t. Mi kua̱ ben kärɔɔdä ŋän puɔ̱nydä ŋän Mary Nyandɔw. Ta̱a̱ nan a tekɛ ŋä community dan mi cä wee ba raar kɛ duɔl la ba raar kɛ mi la thuɔ̱k Bol Bärɔn. La ba raar kɛ mi la thuɔ̱k mi ŋa̱c jɛ gɔaa wä ma wa ruac thi̱n ta̱a̱ kɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö ŋän a ŋän gat mi ca dap kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti kɔn a na̱kɛ. Lia̱a̱ nan ci rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kä na thiath thil ram mi tɛth lɔcdɛ. Kä thil ram mi dee mec bä raar ɛ bɛ celebrate i̱ min cä ku te thi̱n bä kua famous kɛ jɛ. Nɛy diaal kɔn la ruac kä media ciɛ ŋän Nyandɔw mi la ba raar la wi̱i̱n ŋän. Mi tɛɛkä mi latdä la jiɛn ni lɔcdä kɛ näk na nakä ji̱ Nasir kɛ ji̱ Nasir kɛ part kä South Sudan. Ji̱ Nasir thil duer mi ca latdä kɛn. Duŋ mi ɣä kumɛ mi luɔ̱n jɛ ɣöö jɛ ni puɔ̱nydɛ in ni diaal kɛ nɛɛkɛ. Mëë tuɔɔk kä Nasir ca ji̱ Nasir cakɛ dee na, cakɛ dee na. Kɛ ɣöö lar kɛn i̱ ɣöö kɔn nɛy ti̱ti̱ ca nɛy cɛŋ kɛn kɛ run an wäl diɔ̱k. Ti thilɛ ciek mi wëë yiëër la wa män ba kä wä naŋ ɛ kɛn by force wa kɛ naŋ kä barakdiɛn. Kumɛ mi dhɔm nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat ti tiɛn i̱ kuek rep. Kumɛ mi näk gan mi ŋuɛt mi wee thok yiër mi wä buɔy dee guil. Kumɛ mi näk ram mi wä puur rɛy kakädɛ li̱w na kɛ buɔth ci na rɔ lätkä kä community kä wa wɛ kɛ wɛ gam ni na. Ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuer community kä dhɔr mi cal kɛ Nasir ci kɛ report kam kumɛ Jinub Sudan. Ci kɛn kɛ jiök ɣöö nɛy ti̱ti̱ ba kä gɛr mëë nan lat kɛn ɣöö naath gɛr kɛ. Kɛ ɣöö ɛ kumɛ mi go̱o̱ri ɣöö tɛkɛ do̱o̱p mi lätdɛ ni jɛ kä tɛkɛ thok duëël mi thɛy ɛ raar. Cuɛ thok duëël nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Jikäny cɛ kɛ wä thɛy raar cɛ kɛ nä. Kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë bä raar ni mëë la̱tdä kä ɛn puɔɔr la wi̱i̱ni nɛy kɛ community kɛ jɛ na̱k kɛ community dä ji̱ raar. Ɛ Nuäär. Mi thilɛ ram mi dee mi jiök ba thok duɔ̱k gäär adädiɛn ɛ ba ji̱ jiök ɣöö ci bi ruac thi̱n. Ci dee kään ci raan cɛ ruac thi̱n. Yɛn nhɔk ruac diaal kɔn la nhɔk yɛ ruac ŋa̱c jɛ te wi̱i̱n a jiɛn video nɛ bia käny raar a dam bia rɔ nyɔk kɛ ben thi̱n bia rɔ nyɔk kɛ kuëth. Cäŋ bia bɛ raar a bia kuëth cä yɛ bi luɔc luɔc ni Bol Brown. Kä Bol Brown mi luɔc ji̱ kɛ jɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ a riet ɛnan ɛ ci la. Ŋän Nyandɔɔ Pal thilɛ ruac mi dee kuëth ni wur mi di̱i̱t mi ci naan näk kä Jikäny. But bi wi̱i̱n a ŋän bä duer la̱r. Ba lar i̱ wee mi cɛ lat mi jiɛɛn. But ji̱n Bol Brown ti kɛ cuɔ̱ŋ dit ba lat i̱ ran kuëë ko̱m guic wä kuëë biɛ kuëë kɛ mi ŋäci. Kä jɛn kua̱ la ga̱a̱c kɛ jɛ la ŋän. Ŋän mi ci ran kuëë kɛ tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn la ciek kɛ community la jɔr nɛy ti la jɛɛr thi̱n ba ŋä kuëë kɛ kɛn. Since day one ɛ lat ɛ kɛn puɔɔr. Nyɛr Jikäny ti la jɛɛr ba ŋä kuëë kɛ kɛn. Amäni wunikiɛn ti la jɛɛr ba ŋä kuëë kɛ la ga̱a̱c. Ko raan gɔaa ni ɣöö kuɛth jɛ kä ŋäci background dɛ. Bi cu kuɛth kɛ mi la thum bɛ bɛydɛ bɛ jiɛ. Ci ram mi kuäc yɛ luɔtdɛ ca dee kuɛth. Ɛ? Ram mi kuäc yɛ luɔtdɛ kä kuäc yɛ mi lätdɛ mi jiɛm bä kuɛth ni jɛ ko raan gɔaa ni ɣöö bi kuɛth kɛ gɔl gua̱n. Ciɛ kɛn gaat diaal kɔn tin tekä politic kä dhɔr mi cal kɛ Lat Jɔr State. Ti nak kɛ gaat Lat Jɔr ɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ kɛ män ni kar gua̱ndɔɔŋni kiɛn ɛ yɛn gaat kɔn ɛ ca da̱a̱k. Mi tëëkɛ mi jiee ɔ puc biɛ lar yɛn, yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat dhɔaar cuɔ̱ŋ nɔmɔ. Ɛn mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ yor, mi ci ram mi di̱i̱t ci ɛ kuɛth, ɛ cɛ naŋ too personal, ɛ duer kä jɛ. Amäni ŋäc Nyandɔɔ Pal ba apologize kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lat Jɔr community mi cia liɛŋ thok da̱a̱ riet ɛmɔ. Dee bɛ raar ko̱ dee jɛ lar ɛ puc ɛ ɣöö riet ɛmɔ duer. Ɛ? Ti ci riet mi gɔaa ciɛ lar. Ɛ jɛn kua̱ ji̱ respond kɛ jɛ. Min kua̱ ji̱ respond kɛ jɛ ɣöö ciɛ lar ɛ gɔaa ɣöö cɛ jiötdä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media ciɛ dee bɛ raar bia ruac kɛ kui̱ Lat Jɔr. Mi luni ɣöö ti kɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ ciaŋ tilä. Ci tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ ciaŋ tilä ni cuɔ̱ɔ̱k ni yɛ thi̱n yɛn nɛy ti ruac tekɛ kui̱ dhɔaar a wɛy rɔ̱dun. Bä kɛ wi̱n nɛy kɛ nɛy ti kɔn. Mäni ŋän ɛ Lat Jɔr nan ɛ dhɔra. Mëë ca kä nä na ŋän Nyandɔɔ mɛ ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci li̱w dhɔra. Ko̱r burɛ biey yɛ danɛ tekɛ nɛy ti wä bä raar tɛ lar kɛ jɛ ci Nyandɔɔ Pal na nä. Cɛ dhɔra cɛ näk ni wut mi bum mi ca mi ci lia̱a̱dɛ mänɛ mi cɛ rɛ kɛ tämɛ jɛn puɔ̱nɛ. Ŋot ɛ kɛ mi bɛc ɛ kä kɔ. Gat näärä pa̱ny mi ci ma ɣöö ram mi dɔ̱diɛn gat näärä mi baŋ nɛy raar lap kɛɛl. Okay. Gat näärä ni Dɛn Luaal ca näk kä burɛ biey. A gat näärä. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi li̱w nɛ kuthin ji̱ raan. Diri nhɔn ɣöö in a li̱w thi̱n kä te nɛ ku rɛydɛ. A ɣöö na tɔ kɛɛl. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ ram mi a ruac nä ji̱ ram mi la ruac jɔk kɛ kui̱ ti̱i̱l la kɛ ɣöö jiöök nɛy ti kɔn ruac. Thun duël kɔ̱kiɛn i̱ cɔl ruac kɛ dhɔra. Ciɛ dhɔru kärɔ ba i̱ jiöc ciɛ dhɔru kärɔ. Mi ɣöö kän ciɛ manɛ nɛn ti kɔn ruac ka̱rä mat ko̱r kä Lat Jɔr ɛ mi ci jiɛn kɔn kɔn diaal. Dhɔr mi cɔal kɛ Pangak tämɛ ji̱ kɛ ka na̱käna. A rɛy lɔɔk kä nɔmɔ mëë jiɔn a cäŋ a cä bi ruac kɛ kui̱dɛ ɛ ɣöö cä lɔcdä kuɔn kä lɔw. Ŋa̱c jɛ bɛ wä mi wä duundiɛn wä ben bä ja̱a̱n ni thi̱n a duundiɛn tëëkɛ riet mɛ cä lar yɛ cäŋ i̱. Cä i̱ jiök mi ci jiök Lat Jɔr cɛ lo̱c cɛ do̱th kä ŋot jiök lɔɔk kä ŋot ɛ nyuurɛ. Pal la jɛ a gaat duany kä rier kɛ duundiɛn kɛ ŋa̱c jɛ cɛ duany cɛ bi nya̱a̱n. Kä thok piny nya̱a̱ di̱t yet cɛ kueer kɛ jɛ kɛ mac kɛɛliw mani tɔt mɛ tɔt thi̱n. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ gua̱n ti lä ciek mi lɔc tiɛɛl. Rɛy mään diaal kɔn ruac tin kueth kɛ naath ɛ kɛn. Cä bi wäkɛ jɔwdiɛn lat kɛ kɛn. Kä cä nyin kiɛn bi mɔc loc ɛmɛn lia̱a̱dä. Cä nyin kun cä kɛ bi mɔc loc ɛmɛn lia̱a̱dä. Ŋa̱c ɛ jɛ la kueth yɛn 24/7 pär yɛn kueth yɛn ŋän ɛ ciaŋ. Lakin ŋän luɔrä ni jɛ tämɛ ta̱a̱ dɔɔr gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. Ci te kɛɛl kɛ family dä. Ci te kɛɛl kɛ my family. Just because ca nhɔk ɣöö ŋän bä li̱w kɛɛl kɛ nuääri. Mun ni ɣöö thilɛ ram mi raan mi deŋ a jiök ɣöö Nyandɔɔ Pal i̱ mi lätdi mɔ jɛn ɛ i̱ tɛɛk kɛ mi ku ben i̱ pin ni ji̱n thi̱n go̱lä mi gɛr ɣöö tɛɛr kɔn ni ko̱r kɛ riɛk mi ci kɔn jiɛ. Lakin ca community ca di̱t kɛ ca bi kueth ni ɣɔ̱kiɛn ɛ duer. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun nɔmɔ ji̱n Bol Brown mi bä ka̱m ji̱ ji̱ ŋän Nyandɔɔ Pal kɛ ŋän la li̱eŋä kɛ ji̱th ram mi ŋäc ŋɔa. Cä la li̱eŋä kɛ ji̱th nɛn ti kɔn rath kɛn duɔɔrä kɛn kɛ ciaŋ mi jiääk. La nɛy ti kɔn ca rɔ la̱th rɛy ɣɔaa kɛ kɛn da̱k kɛn community kɛn cä te kä kɛɛl kɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö ram mi journalist. Thilɛ ram mi ga̱a̱k thok dɛ ni ɛn kumɛ South Sudan nan mi näk kɛ journalist ni a kui̱ ŋɔaani kä jɛ. Journalist la ruacɛ kɛ mi cɛ nɛn. Bi luni ɣöö tin diaal te kɔn ti lat ɛ ŋä Nyandɔw Pal ci ran a dee pär kɛ mi jiök ŋä kɛ tit. Ba ŋä bi jiök raan kɛ ɣöö ka̱n duɔl liŋ mi cɛ nɛn bä bä raar. Kɛl mi bä kam yɛ gɔaa yɛn tin diaal kɔn in kueth kä ruac. Tin go̱rkɛ ni followers kä media. Ɛn ɣöö community nan in cɔal kɛ community la jɔ̱ɔ̱r in li̱w. Mi wa̱a̱ jɛ wä liŋ a ɣöö tɛkɛ mi näk jɛ bä bä raar. Cä latdä mi latdä ca bi päl kɛ duŋni kɛ ɣöö ciɛ ŋä pɛy. Thilɛ yio̱w ni kuɛ ŋä pɛy kɛ jɛ. But cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ community dä ca jiɛ bä li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Ji̱n Bol Brown ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ. Mi tɛkɛ ram mi kuɛth ram mi di̱i̱t. Ɛ bɛ kuɛth bɛ naŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r naŋ too personal. Ɛ duer. Mäni ɛ ŋä Nyandɔw Pal siasin kɔ ti kɔn. Ti la gaa lɔkä ti kɔn ɛ nakä nɛy ɛ kɛn. Mi tɛkɛ ram mi ci bɛ raar thok diɛn dee bɛ raar dee jiö cia wä kä kath dee diɛn ciɛ jɛn wä kɔn tin. Kä jɛn ɛ ci dee yär bä ji̱n Bol Brown gua̱n ti̱ti̱n. Mëë dan ɛ la ji̱ amɔ yɛ kɛ yio̱w ɛ naath ba ji̱ jiö wä wä kuethni ŋä kä ŋak ɛmɛ. Cɛ cowdu cɛ bɛ low down a gua̱a̱dan cuɛ inɔm piny. Mëë ciɛ bɛ mi̱er ci rɔɔdɛ yuɔth jɔw. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi comedy ti diaal kɔn a lat di bä tekɛ kɛ dääk kä ti kɔn a lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ ma ta̱a̱ kɛ ɣöö ji̱ nyin wä diaal kɔn a lat di pɛn kɛ piny kɛ ti jiɛ. Ciɛ jɛ. Mi luni ɣöö kɔn a ji̱ can cäät. Ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä kä jɛ na la yɛn a nɛn bɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ni kɛn ti la kuay ignore kä community dan ti ci gör bäkɛ respond. Because cä thiee kɛ yɛ. Latdä kɛn lan an latdä lät yɛn a kɛ gööl. At some point tɛkɛ ti gɔw ti lätdi bä kä community dan ti jakä community dan kä jɛn puɔ̱nydɛ bumɛ. Kä nyuth na ciaŋ cuɔp. Ciɛ jɛn. Lakin ŋän ca ŋä bi jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ci bi ruac i̱ tɛkɛ dhɔr mɛ ci bi ruac i̱ thi̱n kɛ ɣöö ti latdä cikɛ nyin dhuaar mi cɔal ciɛ Nuer community kärɔa. A jɛn a kuŋ la moc kɛ riɛk kɛ ɣöö duŋ mɛ yɛ Nuer community kärɔa diɛ kul te riɛk di. A jɛn a moc kɛ riɛk. But ca raan bi kuɛth kɛ kueth mi bi naŋ ala wä biɛ naŋ ni cäŋ pa raan kuɛth kɛ policy. Mi tɛkɛ ram mi ci bä raar kä nɛy diaal kɔn ruac a ca raan a ca kuɛth ca puɔ̱nydɛ ca ci ɛ duer. Ɛn ɛmɔ cuɔ̱ŋ kä ji̱ duer mi dɔ̱diɛn jɛ nɛn. A cuɔ̱ŋ kä ji̱ ruac ɛmɔ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ riet mi cä liŋ mɛn ŋä Nyandɔw Pal ca wä lɔcdä ca nhɔk ɛ ciɛ la Bol Brown gɔaa. A ram ɔ siasindɛ ciɛ raan dhɔaariɛn a kuɛth ɛ jɛn bikɛ liɛŋ ɔ. Mi tɛɛn wur nan cɛ rɛ tiɛ ga̱a̱c ko̱ kä Jonglei State ɛ näärä ŋän. Ɛ näärä kä thilɛ mi lun nɛy kɛ cian tëë käda a gua̱a̱r my dad. But gua̱a̱th nan cɛ cop thi̱n mi tɛɛkɛ mi a wä lɔ wä nänä. Ba la̱r duerɛ. An mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä jiɛ ji̱n Bol Brown biɛ kuɛth run biɛ naŋ ala wä biɛ ci ban gaak gaak in thiɛ nɔ. Ciɛ jɛn. Ɛ riet kɛl nɔmɔ rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn. Wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut cɛ respond kɛ kui̱dɛ. Ti diaal tëë kɔn tëë la lat kɛ nɛy diaal kɔn ruac la bumɛ wä bä ruac thi̱n. Ciɛ jɛn mi kua̱c yɛ guic yɛ la ɣöö nɔmɔ dhaatu thilɛ mi naŋ a thi̱n. Ciɛ thilɛ mi ku community ku jɛ moc kɛ riɛk thi̱n ca ruac a thi̱n Bol Brown. La ruac jɛ kä mi ŋa̱c yɛ jɛ ɣöö community dan nɔmɔ mi bɛ community bɛ wädä ciɛ mi. Bɛ community bɛ nɔŋ liɛ la ruac a thi̱n la ba raar. La kua̱ respond tawali bä ruac kɛ mi nan cä nɛ. Wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut ti respond kɛ duundɛ kä ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyam mi cɔal kɛ Sister J. Mëë cä nya juɔk kɛt jɛ riet tëë kɔn tëë dee la̱t wur mi cɔal kɛ Dɔl mëë cɛ kɛ la̱t. Cua bɛ respond amäth. An ŋa̱c yɛ riet dee dan ɛ cä la̱r. Mi dɔ̱ŋ mi dee ran ɔ bɛ raar ɛ walɛ bɛ la̱r ɛ ɣöö i̱ siasin kɔ kuethikɛ. An luɔtdä ni jɛ. I mean it. Because wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut ɛ wur nuäärä mi ca gar mi tekɛ ga̱a̱r. Mi ciek kɛ wur jäŋä min ku dhɔriɛn ku jɛ gaŋ kɛ ɣöö kumɛ Jinub Sudan. Ɛ gua̱a̱m mi wä kɔn diaal rom ni kɔn thi̱n kɔn Jinubin diaal. Mi ci wä rɛydɛ ci dee wä bä raar kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ buɔ̱m ɛ gat ciek dɔ̱diɛn. Mi näk ni ciɛ mɔɔri ɛ bi na ben la̱r riet dee dan. Riet dee lar kɛ wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut mi tɛɛk kɛ ram mi kän jɛ lo̱k. Amäni ni tha̱a̱ŋ Jinubin ti kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca lo̱k kɛn. Ciɛ riet mi cuɔ̱ŋ ni kɔaŋ cɔɔr alɛ yɛ bul naath kɛ mäc kɛɛliw känɛ lar. An ni ɛn puɔ̱nydu bɛ ji̱n Bol Brown an go̱r rɔɔdɛ yio̱w känɛ bä raar thokdu kän yɛn ni lar. La wi̱i̱ kuëëni na gua̱a̱n an go̱r rɔɔdu pan thi̱n ciɛ gua̱a̱n go̱r rɔɔdu yio̱w thi̱n but känɛ ni cop thi̱n. Ɛ biɛ lar riet dan. Ci wut na dee wä jiök ɣöö ŋän puɔ̱nydɛ mi wee wä kään ciaŋ kä mi dho̱l mi cɔal kɛ ka̱ŋ ma kanɛ mi la gar gua̱n. Mi wee kään cia ɛ käm ŋä. Kä yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ciɛ yɔl mi wee wä nyuur dhɔriɛn wi̱i̱ pan nɔmɔ gua̱n ɛ ca la gua̱n ca yäthin mi wä yɛn wä pan nyuur rɛydɛ. Bä yɛn näk kɛ näk mi män ni ɣɔɔkun bi nɛ yɛn näk. Kɛn aŋa nak kɛ na tɔ ci kɛn ɛ wur jäŋä. Riet ɛmɔ ciɛ riet mɛ dee raan mi cɔal kɛ raan cɛ a cäŋɛ ni cɔɔr ciɛ duɔ̱ny. Ca lo̱o̱n nɛy diaal. Lakin mëë ci nyam mi cɔal kɛ i̱ nyamɛ Sister J. Nya juɔk kɛt mëë cɛ bä raar mëë cɛ respond, cɛ respond cɛ riet kä diaal cɛ kɛ lat la nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱ɔ̱mɛ ca dap wi̱i̱. Ciɛ jɛn. Aŋän nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca dap wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mun ni ɣöö cɔwdä nuäär kä gaatkɛ nuääri kä puɔ̱nydä nuäär Bol Brown. Mun ni ɣöö mi tɛkɛ ram mi a bä raan ni kɛ tiɛɛl, tiɛɛl mi tekɛ jɛ kɛ nyuandɛ. Social media mɛ mi ci thil puɔl a wath ci guɛy kɛ ji̱ kɛn kä kua nyin kɛ kua kä cia kɛn. Ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ bi wä bɛl. Kɛ ɣöö ba raan guɔ̱ɔ̱r ɛ la̱t in lätdi. Ŋän nyandɛ wä palä mɛ mëëdan ɛ cä jiɛn kä ɛn puɔt pecɛ mɛ. Kɛ dɛy wanɛ lɛpɛ ni jɛ cua ŋä guɔ̱ɔ̱r nɛy ti 3000. Kä mëë guɔ̱ɔ̱rkɛ ciɛ gɔɔy puɔ̱nydɛ ciɛ ɣɔl lanyä nɛy diaal kɔn te kä ŋa̱t kä ɛ la̱tdä la̱tdä. Ji̱n mi ci la̱t nɛn ɛ lätdä mi ci ji̱ luäŋ kɛ lätni ɛ bi na ɣä bi kä nöŋ rɔɔdu. Ci community bi wä moc kɛ tiɛɛl ɛ bi na wä da̱a̱k kɛ lɛpdu. Cɛ bi tuɔɔk. Kä ci rat dädiɛn mi lätni mi lät mi liŋɛ mi lätdɛ mi liŋɛ cɛ ciɛ bi luäŋ kɛ mi biɛ yiɛn. So ŋän bakɛ wala kɔ respond kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. An ŋa̱c jɛ gɔaa mi wa wä liŋ a kɛn tin diaal kɔn la rual kä la kueth. Bia wä duŋdɛ wä ciɛ lɛ bi liŋ a bia ba ba raar kɛ kui̱dun. La liŋ a yɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱ŋ kueth yɛn tin. Kä cä raan dee mɛ respond kä yɛ ko̱ yɛn. Mi lät yɛn a kɛn a mɛ lat a cɛ cäät. An cä yɛ go̱r ɔ ba pɛr ɛ kɔk kɔn a mɔ ciɛ pul mɔ. Ciɛ jɛn. Kua respond kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ca lat mɛ kui̱ thuk kɛ ba la guäthdɛ. Ci raan raan bi kuɛth kɛ kueth mi cuali ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ biɛ naŋ kɛ ciaŋ nyiri kä ji̱n gat dhuaar dädiɛn gua̱n ɣöö a kuɛth kɛ raan dhuaar yɛn. Kueth ni kɛ kɛn siasin kɔn banɛ kɛ yi̱ŋ kueth kɛ ɣöö kɛn tekɛ gua̱a̱mɛ kɛ kui̱dan. Lakin ci raan duɔ̱ɔ̱r bi naŋ too personal la ɣöö jɛn bi raan biɛ wä kuɛth kɛ kueth mi. Mi dee lar a gat cin ciɛ ganun. An ŋän nyandɔw ŋa̱c yɛ jal jɛl ŋä rɛy politic kädä. Ciɛ jɛn. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ Bol Brown ŋa̱c yɛ jal jɛl kɛ ŋä. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö puɔ̱ny community kɛnɛ mɛ di̱t ni jɛn kä raan. Cä bɛ thi̱n kɛ jɛn ba destroy kɛ mi wayɛ wä destroy cä rɔɔdɛ destroy. Ba thi̱n kɛ mi gɔaa mi bi community mɛ bi ɛ jak kɛ wä bɛ wä nhiam. That's why cä rɔɔdɛ sacrifice. Thilɛ ŋä security mi na mi ca ka̱m a Nuer community. Kä raan mi lel ɣöö te ŋuɔ̱di. But cä la bɛ ca sacrifice because li̱w ciɛ mari. Ciɛ jɛn. Bi luni ɣöö tin diaal kɔn ti la̱tkɛ. Mi la cuɔ̱ŋ ba yi̱ŋ lath guäthdɛ. Wur mi cal kɛ dɔl rut cä respond. Kä wee yɛ dan a kua respond kɛ jɛ ba nyɔk kɛ ma ba loc again and again. Mi wee wä bɛ raar an dɔl rut ba nyɔk kɛ ma luɔc jɛ again and again ba kueth. Because cɛ nɛy dee wä tuɔ kɛ ti la̱t kɛ gat jäŋä jɛn ca dap kɛ dap dap kɛ gat jäŋä ma gaŋ ciɛ mani. Kɛ kui̱ ruacdɛ kɛ jɛn ciɛ good leader bä, jɛn ciɛ kuäär mi gɔaa. Ruac yɛ dan ni ci ruac kɛ dɔl a rut cɛ nyuɔ̱th kɔn a gɔaa puc a ɣöö känɛ moc ni community dan kɛ buar kärɔa mäni ni puɔ̱nydɛ ɛn South Sudan ɛn an tɛtin ni dee kɔn tɛkɛ jɛ kɛɛl ba ku use ni jɛ kɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋuɔn ŋa̱ny bɛ ciɛ manä na. Ruac yɛ dan ruac kɛ jɛ ciɛ good leader, ciɛ leader mi gɔaa. Ciɛ kuäär jɛn. Ciɛ jɛn. Te rin mi la lar kɛ nuɔri ca wee nyɔŋ kɔ kä lia̱a̱ ciɛ mboth. Ɛ la la ka̱ŋ kɛ jɛ lɔ. Ɛ go̱ ji̱ ran ci rɔɔd bi thuɔ̱k kɛɛrä kɛ wal kui̱ run. Kä ti diaal ti ba rär yi tomorrow. Cɛ bi dɔŋ thi̱n ɛnɛ mɛ min thuk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi dɔŋ thi̱n. Ci raan dee wä ruac kɛ ruac ɛ dan wee ruac wi̱i̱ muɔ̱n ɛnɛn. Ruac rɛy mään ti pay gaatkiɛn kɛnɛ cɔwkiɛn thuk kɛ kuɔny. Imagine gui yɛn dee nɛ biɛ thi̱n ci nɛ dee biɛ thi̱n. An ci raan bit kɛ ɣöö tɛkɛ mi ku raan ɔ jiɛ rɛydɛ thilɛ mi jek raan ɛ. Ji̱ lat jɔɔr community lat jɔɔr thilɛ mi ciamä i̱ kamä. Thilɛ mi ci community lat jɔr mɛ kamä kä thilɛ mi go̱o̱rä kä community lat jɔr anymore. But kam kɛ ŋä tɛkdiɛn kɛ kɛn kɛ nɛɛkä. Ci wut dee wä ruac wee nɛy ti te kunyä wee kɛ ruac piny kɛ ruac piny ɛ dan. Mi kuayɛ jiɔ tämɛ yɛn nyir diaal kɔ la bä raa la yɛn a kueth tɛ ram mi ciŋä mɛ moc kɛ ŋa̱t kä tɛ ram mi ciŋä mɛ yɔt telephone. Nyandɛ wä ji̱n cuci kɛ leŋo. Thil ram mi cieŋ ma yɛ telephone ya jama. Lakin ɛ lat däŋ ɛn ɛ my job. Cä leni wä bakɛ ba bɛ da̱a̱k ni community ni diaal. Cä bɛ bɛ da̱a̱k ni community da̱a̱n. Nuɔ̱ɔ̱r a kɛl ni kä ben ti wä wä ni kä ji̱ käny. Kɔn diaal tɔ cie man cie. Mi ci wä kuɛn kar ku thil guam wɛ rɔɔdɛ yiatin kɔ kɔn diaal tɔ cie man cie. Mi nak kɛ ji̱ käny ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth mi tɛth lɔcdɛ ji̱n ya. Mi nak kɛ ben tiɛw ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth. Kä mi li̱w luaac ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth. Duundɛ ɣöö riɛk ɛmɛ mi cɛ ben kä kɔn ɛ täämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn confuse. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ lär ji̱ jɛ nɛn Bol Brown. Cäŋ ɛ danɛ ciɛ nhɔk ɛ bɛ wä kui̱ jäŋä. Ci gɔyku diaal tëë kɔn ɛ ci buɔ̱p piny kɛ run an wäl bä kɛl. Ci kä gɔyku diaal tëë kɔn ɛ ci la̱t ci kä buɔ̱p piny. Ɛn tämɛ mi ci wä pëël gua̱n ɛn ti̱ti̱n go̱o̱r wä bi luny rɛy community kä. Mi luny rɛy community kä ŋäci jɛ ɣöö do̱r mi cɔal kɛ Nuäär cɛ ca. La lät jɛ kä mi jiääk kä la di̱n ni Nuäär kä jɛ. Ɛ riɛm ëë danɛ ci kɔn ba̱ny piny kä ci wuɔ̱th piny. Wakɛ ciɛ wuɔ̱th piny thi̱n gat nyiedi. My dear brother, bä ruac kɛ ji̱n kɛ wɛy mi gɔaa kɛ wä ji̱n ci ruac ni gɔaa bä thilɛ mi jiääk mi ci la nɛy. Ci advice mi gɔaa cieŋ wun. Wä mi jiök na wä kɔn a pek community ni kɔn kueth ni ram nɛ kiɛn kueth riɛn mi gɔaa ciɛ mar cɛ jiäk. But ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɔ mi luny rɛy community kä dan. A biɛ thi̱n tëë kɛ riet ci bi cop thi̱n. Ciek kɛ ruac nan a latdi. Mi wi̱i̱ continue kɛ jɛ. Ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut i̱ cɛ la̱r yɛ. Bol Brown. La wä ciɛn da̱a̱ riɛw kɔn nɛy ti kɔn i̱ cakɛ na cakɛ daap kä na̱k kɛ kɛ. Ɛ riet mi jiɛ. Ɣɔr kumɛdu. Kɔ cɛ i̱ bɛ jiɛ jɛ in kä party du mi ci cuuth bo̱o̱thi. Ɣɔrɛ, lakin cuarɛ nɛy tuäk kɛ lia̱a̱da. Mi nakä nɛy ciɛ nyuan kä kɔ. Ca kɔn nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi nakä nɛy ciɛ näk yɛ nɛy. Ciɛ nyuan kä kɔ. An ŋa̱c jɛ gɔaa wän tämɛ ciɛ nin, ɛ ciɛ rɛ päl piny jɛn kulɛ wuɔ̱r kɛ naath ɛ thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ca dɔ̱ny ciɔ. Jɛn wa ŋa̱c kɛ jɛ nyi yɛn, cia ŋa̱c wä nyi yɛn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Mi luni wä kɛl mi kuŋä mɛ proud ŋä nyandɔ pan mɛ cäŋ bä lia̱a̱ jiɛ. Dee ŋa̱c liɛw wä rɛy döör mi bum. Ko cɛ yɛ nyan yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ South Sudanese cär kɛ biɛl lun kɛ biɛl la. Cɛ yɛ nyan. Cia nɛy wä no̱o̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn. Ciɛ jɛn. A kɛl mi jaŋä kä ɣöö ŋän puɔ̱ny ni kueŋä mɛ proud. Gua̱nan ta̱thi̱n. Mi luni wä Nuäär mi liwɛ la Nuäär today. A ram mi gɔaa. Ŋän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ba raar kɛ jiö ci ji̱n Bol Brown. Ruac ci lat ɛ cuɔ. Kuethni kɛ kä kuethni kɛ ŋa̱cni jɛ wä. Jɛl na dup ti kɔn jɛl kɛ na. Lakin ŋäc nyandɔ pal mɛ kuëth ci duundä. Cä raa la lɔ̱ŋä kɛ mɛ kuɛ̈thä jɛ. But la lar ji̱ duundu mi tɛm jiɛ mi ci la lar jɛ. But kuëth ci duundä. Ɛn wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut mi dee kulö thin a ji̱ käny mi dee lar jɛ ca kuɛth ɣöö ca cɔl i̱ gat kun puɔy. Ca cɔl i̱ gat lomä kun puɔy. And I mean it, wiaa go̱rɛ tharɛ yɛn ji̱ käny. Bia wä jiɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱r ruac latdä mɔ. Duŋ mi thil wä gat kun puɔy ca dee nööŋ kä politic kɔ jɛn thil mi lo̱ŋä kɛ leni ŋuan ji̱n Bol Brown la kueth na. Mi a ji̱ nööŋ kä politic tämɛ ca ji̱ kuany la governor dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä dee riɛ luäŋ kɛ leni. Ram mi nan ciɛ ram mi dee nööŋ lakin kɛ wä te gua̱n kun puɔy kä kuäär. Jɛn ɛ nööŋ jɛ. Cɛ community dun cɛ moc kɛ buar mi kui̱ yɛn. Kɛ mi nɛn yɛn kɛ ti diaal kɔn a lat kɛ kɛn ji̱ nɔ ben a guɛc kɛ na lɛɛr. Raandun in tämɛ mi ca kɛn yɛn gaat kɔn cɔal kɛ ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ dhol mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col. An mi cia lat kä Nuer community ca wä pa̱r wee Nuer diaal. Mi luni wä yɛn pa̱nykun cia biɛl Nuäri cia jak kä jɛn cia dhɔr Nuäri cia make proud mi cia yɛ ŋäc. A kɛl mi dee ram mi tɛl lɔcdɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Duŋ ta̱a̱ kɛ mac cieŋɛ dan ciɛ ta̱a̱ waŋ köö dee li̱w kɛɛl gaat dee li̱w kɛ bur biey cä rɔ dee rit. Dee ŋä kuɔny kɛɛl kɛ gaat dee kɔn li̱w kɛ bur biey wä yɛ tɛ cɛ tɛ waŋ köör. Because cia tëk Nuäri cia rɔm thi̱n. Cia yak Nuäri cia woc. Nɛy tëë diaal dee kɔn ɛ dual kɛ yɛ guɛy ɛ cia luäŋ jɛ mɔn la wa waŋ jɛ bɛ wee tip. Ca kɛ nɛn thousand of people kä nɛy ti cɔal kɛ la Jɔri State kä ŋotdɛ. Kän kɛ ni give up. Ɛ ciɛ mi dee bä run ɔn tämɛ wala wä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛ kuɔl ɛ bä raar nɛy ti nyuan diaal nɛy ti jiäk thuŋni. Ba na jiäk kɛ wɛy rɔ kä community da, community dun yɛn ŋa̱a̱ni. La Jɔri State ɛ state kɛl kä Nuäri. An kɛn diaal kɛ gaat kɛ kɔn gaat gɛɛk kä kɔn diaal. Ɛŋa mi dee luŋ kɛ mi dee woc thi̱n. Mi tɛɛ kɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Bentiu kɛ ɣöö i̱ kɛ ciɛ näridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Pangak kɛ ɣöö ciɛ näridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Low Nuäär kɛ ɣöö ciɛ näridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n thun duel i̱ kɔn diaal. Ɛŋu mi la der thi̱n? So thil ram mi dee luŋ kɛ mi dee woc kä community mɔni canɛ rɔ̱dan dee luŋ kɛ dhiac raar. That's why cä ya go̱rɛ bä kɛ respond kɛ nɛy tɔ̱. Kɔn la jiɛ kɛ ɣöö thim ba luɔ̱n na kɛn. Lakin cuɔ̱ŋ a ɣöö jɛn a ram a randɛ kuɛth a jɛn. A kɛ riet kɔn a ben ŋa raar plus ɣöö kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ Nuäri. Gatdan nan te kä Libya wen lɛ jɛ li̱wɛ. A run mi wee wä li̱w community buli. Gat ɛmɛ mi wee wä li̱w run ɛ bɛ li̱w ɛ bɛ mun ɛ bɛ kac. Bia te riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Nyandɔw Pal ba ba raar kɛ la ti jiet ciɛ kɛ bi lɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ɔ̱c. Kuɔn tɛmɛ dee nɛy muec kɛ pa̱n riɛk jiɛn tɛmɛ cɛ nyam mi cɔal i̱ Yom Diɛŋ Biɛl i̱ cɛ kɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Ti la ni nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ röm gan. Gat ɛmɛ dee guilɛ kɛn dee buɔ̱t ɛmɛ dee la kɛn. Lakin mëë cia lät kä nɛy kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ wa luäk naath. Yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn i̱ bul. Cɛ bä mɔc bä raar ɛ bäny nɛy ti kɔn ca di la la̱t kɛ la̱t ɛmɛ kɛn bä kɛ juɔl la̱t ɛ la̱t. Ëë lɛ cia bä raar ɛ yɛn community buli, bi na kulɛ wä luäk kɛ jɔkdun. An ba lar yɛ gɔaa gɔaa gat ɛmɔ li̱wɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ wä bi thuɔ̱k biɛ ŋa̱c kuŋ inbox bä yi kam number ɛ biɛ wä yɔ̱ɔ̱t kä. Gat ɛmɔ li̱wɛ. Li̱wɛ kɛ buɔth kä tuɔ̱kɛ jɛ raar duëël. Ko jɛn i̱ wä lätdɛ rɔɔdɛ kä gua̱a̱r nan tɛthin. Li̱wɛ kɛ buɔth kä tuɔ̱kɛ jɛ raar duëël kä buɔ̱tdɛ cɛ ŋuɔ̱th. Ca yɛ luäŋ kɛ mi lakä jɛ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti lakä jɛ. An bi lɛ danɛ ca leny ni jɛ duel wal gua̱a̱th danɛ wa moc kɛ riɛm thi̱n. Dɔktoria go̱o̱rädɛ. Ɛmɛ go̱o̱r luɔ̱k kä kɔn community ca gat ɛmɔ cɛ tiam. Go̱o̱rä ɣöö dee respond quick dee na dee kɛ wä thi̱n. Lakin community buli cɛ i̱ cɔl ɛn tämɛ. A jiɛn ciöt in jɔɔn ɛmɛ kä ŋa̱ walɛ. Bia raar, bia raar, bia raar, bä yɛ kam detail gat inɔmɔ. Mi go̱o̱r luɔ̱k kä ɣöö jɛn bia wä lo̱mɔ ni yɛn bul te kä South Sudan, kä South Sudan camɛ bul. Kä Nuɔ̱ri. Mani yɛn bul South Sudan. Luaak gat ɛmɔ te kä Libya ɔ. Luaak jɛ. So jɛ nɔnɔ go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛmɔ. Pla ɣöö yɛn i̱ te kɔ̱kiɛn kɔn bia nɛmɛ bia wä liŋ ŋa̱c jɛ bia bä raar ɛ yi̱i̱. La nɛɛn yɛn i̱ ciaŋ. But cä bee kä yɛ. An cä yɛ bä respond. Nyin kun diaal kɔn i̱ ciɛ lat ciɛ mɛ nɛn kuakä respond. Cä yɛ bä respond la liŋ ɛ yɛ lɔŋ. But cä yɛ bä respond. Community lat jɔrɛ nan. Te Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn tɛkɛ right thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔŋ Duk tɛkɛ right kä community lat jɔ̱ɔ̱r. Ci na wä thi̱n kɛ wä cɛ kua gua business a. Thilɛ mi jiäk thi̱n. Ɛmɛ kun ɛ lööŋ gua mɛ bakɛ bä raar na wɛ nakä nä kä lat jɔ̱ɔ̱r state bia kɛ bia lɛl nɛmɛ. Thilɛ mi jiäk nɛ thi̱n. La pär nɛ ko bar kɔn liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Nyam mi cɔal kɛ Nyalel Kaithat. Kɛnɛ dho̱l inan. Min cɔal kɛ Cieŋ Nɔa. Mi bäkɛ raar ni kä dɔk ciɛ kä lɛr. Bäkɛ raar ko̱k kɛ Nuääri. An cikɛ bi biɛt kɛ duundun. Yɛn i̱ kɔn kum yɛn a. Because ŋa̱c jɛ ciɛ kɛ ŋa̱c Nyandɔɔŋ ŋa̱c mi lat yɛn. Ciɛ duŋ community ji̱ käny. Koni yɛn pa̱nykun thil mi lät yɛn a community ji̱ käny. Ŋa̱c mi lat yɛn. Mi kɛ duŋ pecni, pecɛ ti ca lëëp ti. Ɣöö guɛc kɛ raan ɛ nɛy da̱a̱n di, ɛ latdu. Jɛn rɔɔdu kä gɔaa la ji̱n. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä jak kä gɔaa bi tekɛ followers ti ŋuan. Community dan di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni nɛy ti kɔn la ŋa̱c guɛc kɛ kɛn cikɛ Nuääri diaal. Tɛkɛ nɛy ti lo̱k kɛ ŋa̱c kɛn kɛ nɛy ti nhak kɛ ŋa̱c kɛn. Cu nyier ina kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ram mi a tekɛ followers ni, ciɛ ram mi liɛŋ kɛ ruacdɛ. Ma liɛŋ kɛ ruac ram ɔ, ɛ ta̱a̱dɛ. Rial i̱ ta̱a̱du kä. Mi wi̱i̱ ta̱a̱du wä rial kä community, ba ji̱ liɛŋ. Ko ji̱ raandiɛn. Mi wi̱i̱ la̱tdu mi lätdi mi wi̱i̱ jɛ wä luäŋ kä media, a bɛ la mi gɔaa, ba ji̱ liɛŋ. Cu yiɛn ni tiɛɛl piny. Ɛ bi kula wi̱i̱ ya̱r lɔcnɛn ti kɔn ti kua community lɛ lätdä kä kɛ. So nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rä bä la̱r ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ Mama Mual Diaal. Mama Mual Diaal. Mama Mual Diaal. Kä man mä Nuääri diaal kɛ kui̱ döör. Wër kɛ wä nhiam mama. Gua̱n wä cuŋ raar ithukä. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱rä bä put down gua̱a̱th ɛmɛ, yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ duŋ gatdan, kɛn wä ba Bol Brown ba yɛ bɛ respond. Kä min kuacɛ respond kɛ jɛ wä ci Bol Brown for the first time ŋän Nyandɔɔŋ Pal. Wä bi Bol Brown ruac mi gɔaa bɛ lat. Ruac cɛ lat ruac mi gɔaa. Ruac mi gɔaa. Ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac kä media, lueen ni gaat kɔn, lakin a raan la wä cit kä raan dhɔaariɛn a cuɔ̱ŋ. Komi wi̱c kɔ kuɛth cieŋ ɛn tɛmɛ kua wur mi yala kɔaŋ cuɔr alɛ kua kuɛ gat jiök. Kä dɔ̱ŋ ciɛ jiök kɔn gat jiök kɔn Nuääri. Ciɛ jɛ gat jiök kɔn kɛ nɛy tin kɔn la poor people ti kɔn ca rɛ luɔ̱ŋ ciëndiɛn. Dɔ̱ŋ cikɛ jiök ciëndiɛn thok duëëdiɛn dɔ̱ŋ luɔ̱ŋ a rɔɔdɛ. A wanɛ mɔ ka̱n raan kueth kɛ mi kuecä. A raan dhɔaariɛn kueth kɛ ɣöö ji̱n biɛ kueth kɛ mi ŋäci. A cuɔ̱ŋä namɔ. Bol Brown ci riet mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. A nhaacɛ. Mäni ŋän bä kä lɔw kɔ diaal kɔn bä kɛ kueth ŋän. A thil ram bä raar a bä lɔk kueth bɛ naŋ two percent. Lakin mi wee ben la wee bɛ lar i̱ ca Nuääri ca ɣän na. I̱ ŋut ɛ kɛɛl i̱ ci Riɛk Ga̱a̱c kɔn naan cä i̱ bä mɛc gaŋ Riɛk Ga̱a̱c. Wanɛ thi̱n. Lakin mi wi̱cɛ wä kuɛth. A biɛ naŋ two personal ciek kɛ wee nɛn la wa thɛy ni jɛ raan ɛ kɔn ruac. Ɛ biɛ nɛn ban jiäk ɛ yäŋ jiäk. Ban jiäk ɛ yäŋ jiäk. Thank you so much. A kɛn a ba bä kam yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth ma la ku te kɛɛl bä lɔt ku ga̱r raar cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Okay. But te respond ni diaal kɔ respond Bol Brown. Wɛ message ni wɛ direct to Bol Brown. An lar ni ji̱ thank you. Plus ɣöö cuarɛ rɛy tuɔ̱k yɛn ɛ dollar. Bia nɛy la bia bä jiö ɣöö nɛnɛ tekɛ ɣöö. Ɛmɛ wä ɔ kän cia rɔ liɛŋ bia nɛy na bia kuɛrɛ lɔ liak kɛ wur jäŋ. Kɔ yia rɔ dun jɛ antinɔ de bä yɛn a kɛ kɛ yɛn ɛ wur jäŋ a cia ma ca gan ma yɛn wun da̱rɛ wä ti. Cia nɛy bi tuɔ̱k because ci nɛy yɛ puɔ̱t. Cam yɛn yio̱o̱kun kɛ puɔ̱nyda bia nɛy ku la bia bä jiö nɛnɛ. Ɣä mi wɛ wä tenɛ bia nɛn bi nɛy nɛn kɛ ŋa ŋa nɛn nɛy kɛ jɛ mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ dual. Ci nɛy kɛ dhɔt bä kɛ kɛn ɛn ti nuɔ̱ɔ̱m ni kun ci nɛy kɛ dhɔt mëë ci duɔ̱ɔ̱r ku wä jɔɔdun ɛ bol rɔn nya waran bi ɣöö. Bia nɛn ni yɛ waŋdun kua yɛ bo̱o̱ ni mi jiääm mi thiee nɔ yɛ ma dee kun ɛ fɛŋ ti kɔn la yɛn ka nöŋ kä Uganda ka nɛy wen yal ŋa̱di. Bia nɛn canɛ ti ni thi̱n ko̱r ɛmɛ ci ɛn bi thuɔ̱k. Wanɛ thi̱n rɛy ko̱r. Okay. Wanɛ thi̱n. Thank you so much. Cä yɛn diaal nyɔk kɛ mɛn ri yɛn ɛ diaal te nɛn a gua̱a̱th bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar. Please kä yɛn diaal kɔn ma te kɛl yɛ. Mi wɛ wä tekɛ news yɔ. Tekɛ tɛl yɛ mɛn tɛl thiɛ yɛn a ŋän cä bɛ ba raar ciɛŋ a tɛ. Ba ba raar ko cä ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Okay, tɛ nɛy ti thiec kɛ duŋ kɔt. Duŋ kɔt tɛ nɛ ba lat thi̱n. Kä mɛn cä bä ruac thi̱n kɛ jɛ ɣöö riet ruac kɛ nɛ. Ala kɔn nan te kä South Sudan ciɛ kɔt. La lar yɛn ciaŋ ɣöö kɛ böi. Kɛn kɛ böi di ca rɔ ci ca wäth kä bɛ kɛn. Ku la wä cikɛ wä kuak thi̱n. Dual kɛ ɣöö mi wa wä lep kal wäth ba lɛli. Rial kɛ ni ɛ kä kɛn nyin kɛl a kɛl ni diɛn. La guɛy ni kɛ waŋ, waŋdan. Kɛ mi bä nyɔk mi bä lat thi̱n. Bä lat ni mi lat mi tɛkɛ mi ci bɛ raan mi la serious bä lat yɛ. So yɛn ɛ dial.